Dibu rong sopi angkang alir alon pen pam sande kata London. Tomon kithe ke bang pen Duar Bagori constituency along Hembrid biri bitung kana ho. Chainong aphan lang gapang lupen karbiang long along ta bohak bihu katalon pangcheng. Kardam ada babirta long peneli junality mungbi non birta ang don pen aju ikha. Aningkan wang ason si piningkan ta birthe adang along Kristo aphan ke kroy arat doan pam sande aliralon pen jang mini phai krip clear ni dipu rong so pipen ang parta karbiang long angkang along katalon du na birta pherang ke pen kat news sa hemalong birta nang pale. Dipu rong sopi angkang ke dolong troksi amonduli chingrum pen armu kachejeng padupon. Hosana David asopo anong pathenang hempu jisu anong pathenang pu ke hang taram pen armu kachejeng padupon si lunta lunpon. Armu kachejeng pon lake chekso langso atowar pen nang chengsi St. Mary's School Gita Asram Rong Mukrang Pirbi Market AGC Colony TV Center lapen mentila along an armu kachejeng pado. Mondoli troksi atum lake Emmanuel Baptist Church chekso langso Baptist Church Karbi Baptist Church, Lutheran Fellowship, Pentecostal Fellowship, Rong Turbom Baptist Fellowship, Lapen Theang Baptist Church, Amonduli Henlo. Monduli nerkep nitum chirum si labangso pam sade nitum ke talonje fansi nitum si pontano lasi pui alofisi aturkemi Emmanuel Baptist Church, Karbi Baptist Church, Lutheran Baptist Church, Lapen ke Pentecost Baptist Church, Lapen ke Rong Turbom Baptist Church, Lapen ke Theang Baptist Church la monduli ner kep chingrum sinitum labang so armu ke chejeng tum pidolo pedunong kok la halo ningkan surindia franlo Kristo akailong ke jut si asande ani Jerusalem kaludam ke pangthir dam halabang so ke pangthir dam nitum ningi chipathan je fansi labang so procession Jesus Kristo halbang so hasana po samang hangju si Jesus Kristo pa anong bathe lapason thaksi pini anong ke theani nirtum sta minute mani ke rai bang nitum papa jog dara bang nitum ma join la pranchi pi cross thak alang liki du ke ponang nitum ke joy keja fan alang e chiak na halbang so amudir fan ke chibat hadani tu hem puni tumarnam pirthe fan ke jog bang Jesus Kristo fan ning chibat hadam si nitum la bang so armu ke jeng nitum ke pono Armu kachejeng ajay mek ke Japon atum sar borsing tisu Seva Bharat Coordinator North East India sar Kangbura Ronghang Pastor Emmanuel Baptist Church Lunsepo sar Hanu Rongpi Evangelist Chekso Langso Baptist Church atum pensi Japon Laso amaya long kibi kiti risoi jang sarmar sapimar penchenglok pinangan kithe kiding atum ta chitodun Laso ajay mek sar borsing tisu Seva Bharat Coordinator North East India alang lipensi Pam Sunday kopia pot katalon nang kokma lapen kopia pot si armu kachejeng nang kokma pu aputhak kladak penthan pachini pon laso jai mek mate armu kachejeng along pinang anatum hempu jisu aphan ke kroy arar atum cherap chitodun ye phan kachpa ye phan alami Jerusalem arong sepelong kita lasi pini Jesus Kristo aphan ke kroy tum anstame alang phan ke kroy ke punutum la khasi pini letum nadak mentila aboja lo astame nakele lo pot nili hemfafan rolo pen kachitong arat kedwan ke krelang atuman fastame nili akiro bipatilo abang tinda chithegong lo laben abang tinda ongno tum kamang hu asong do tahailo kopya posi lan armu che jeng pen hosana anama nong pethe ponoma ko langke pini lake pam sane Jesus Kristo han ke kroy akotang jatum anke chi la pen kroy de pini la ke Jesus Kristo alang ni la bang sop pi the kiwang alang ni kiwang athe ala pe alang ni la bang sop pi tha ka phan ka chipe hai mata de pi the phan alang ni anong ke the pen Jerusalem kiludam alang ani ro Hosana in the highest Bukajin subdivision ki parlo Duar Bagori constituency along jangmi kripli ani men tomon the pi kewang ajok hemrit lapen beri bitung kana hok olupusi kat news along bitanang pale
Bukajan subdivision ki parlo duar bagori constituency lokhojan timung arong along jangmi krip liani men tomon kithe kiwang ajok pinangan hemrit lapen biri bithung na hok nanglo duar bagori constituency lokhojan timung arong along tomon kithe alam MEC Richard Tongpi arjulong si angton alam kachini jiaphan silonizan ARO aphan adimalong palangdam toy Difu Basic School Colony Bohag Bihu Utsav Udjapon Somiti Penjang Mikrip Liani Difu Basic School along Chainong Apan Lang Panglusi Bohag Bihu Mate Rongali Bihu Rongaje Katalon Pangcheng MP election ang Bongkar Biang Long along ta Chainong Apan Lang Panglusi Bohag Bihu Mate Rongali Bihu Talon Dun Bohag Bihu along Pacheton Pen Difu Basic School along Jang Mikrip Liatap Chainong Apan Lang Panglusi Aduntu Ajaimek Pangcheng Tu Bonglang chonon happy chonon nang chainong kithe manon puta ramsi chainong aphan ason kicho ahormu pacho laso aprang adap tirikam amai pu aphan kang thumkarni lama kang thur karitang aphan gachikimo lapen bihu gikan hai huita padosi anisi bohag bihu katalon ajaimek mon samang bong pachun non malom so poraphan pitamong ton pon iksena Kan krei silo vote ke joktang nilikai ta mathadam Niliki piagot lakha pondoma kalite nilike berate machine along klang pameloma nilikai ta mathadam ke joka tengpen ke patini avar sai doma Ningke hanga bang phophat ke joka vote klodam lo puang thai doma Ningke hanga party aphan kachiki klong isia kimia dichi vote ke jok ang the kot pen ke patini un adichi vvpet henlo Nilining dorik ason anthir thipen kangsai unadichi lake isi salajong pen karjab adichilo lapen EVM along cherap lok ahormulo EVM lapen vvpet pen nang liko son si vote jokpo kengkam isi polling booth arlokilut vote ke jok ahem arlokilut dampen presiding officer si ballot unit pekarpo kengkam hini vote jok milo Belot unit along akilir abatan along ning ke hangabang puamen mate ang thek pen pachiton ra ber ignon kingkam ke thom ake era tur klang loma ning ke hangabang puamen adung ake era tur klang pu kingkam pli kang chap alu klang loma vvpet along ke klang kang chap alu aphai lang ignoi haladak nang li ning ke hangabang puamen mate ang thek klang loma labang su kang chap alu achet second troxy an siklang choji Laso apilo te amina chi thui pen che beng pet si isi yang deng along che thap dam thot po vivi pet ke isi aki mi che thang klong adi chilo nili inu det pia mekar lapen nili che chini ko mata phansi vote ke jok vek ma lapen nili theklong lo ko pima ning ke the klardak chengbar kri ke jok vek avot ning ke hang abang phua phan lelu pu ke patini pen ning che pang samjin na phan lo lasi vote ke jok a hemar lo pen bar be aprang e phong vivi pet along patini te kang tha Laki kemisnya nalam lo. Jongsi electoral voter list along nang limem thap thelang puluti lapen nang li jongsi arkoi niphai isi inkoira sirkep an nang li arta ningkan krenar kep choklo puluti polling station abial o aphan nang limen che thap dun pen democratic araida te non ke nang kileji lok sabha election inkoira sirkep aput vote chok dun ignon Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecho ason la penthesre alang hithi gulat along longpon ikji. Kang tirtang kijun alang tharwe alang
Theso alang, kecho ajang tu, tharmit aduk, Thelua kreng, chitronola, ukthor pen chenglok ong dung hemalong akenang sot hormu long pon ingji. I've been a voter for the last 11 years. I've always wondered, if my vote counts or if the machine has recorded what I've pressed. I've always thought, what if there's a verification system which provides proof that I've voted for the candidate and the party of my choice. Introducing a system that can assure you. The voter verifiable paper audit trail or VVPAT is one answer to all my questions. This is one independent system attached to the electronic voting machines that allows the electors to verify that their votes are cast as intended. How to cast your vote using the EVM and VVPAT. Step 1. Enter the booth. The presiding officer will enable the ballot unit while you enter the voting compartment. Watch out for the green light on the EVM indicating the machine is ready. Step 2. Cast your vote. Press the blue button on the ballot unit against the name or symbol of the candidate of your choice. Step 3. See the red light. The red light against the name or symbol of the candidate chosen will glow. Step 4. See the print. Look for the transparent window of the VVPAT. Look for the printed paper slip showing the serial number, the name and the symbol of the candidate of your choice. The slip remains exposed for 7 seconds, then it gets cut and falls in the drop box of the VVPAT. VVPAT, the revolution in the electoral world. As a citizen of this country, I know what and who I voted. I experience trust, transparency and fairness. It's about verification and voters' satisfaction. Do not leave the polling station without looking at the VVPAT. This is a good thing. If your name is not in the electoral roll and you have completed 18 years of age as on 1st January 2019, then contact the BLO of your polling station to enroll your name and establish your democratic right to vote in ensuing Lok Sabha election 2019. Aturkimi Academy Jifu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, crash babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from 1st week of December 2018 from 8 am to 1 pm. Aturkimi Academy Difu, Rukasan Amlapati, Difu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Aturkimi Society. Dihinamo pipothot birtalong wangthulo. 0 Point Baptist Fellowship penjang mini bhai krepli ani pirthe adang along Palm Sunday katalon along pacheton dun si alil alon pen Palm Sunday katalon dun abita phirangke pen kat news sa hemalong bitanang pale ata porpiner kep apor malom pen armu gache jengpon Difu Baptist Church Evangelist Pen Robinson ingti Delai Hidpi Baptist Fellowship amai pumanik ingti atum pen jalin ponziri so ijang sarmar serpimar kibi kiti lapen sarpi sarpu atum pen jengtoy jengni pen Kristo aphan kero karcho lapen anong pathepon api kero karcho amaya long mai pu Robinson ingti pen si mai chari ponlo ana malam sing timung pen si than pa jermi ponlo Karbi Anglong arlo Nagaland asor naga atum Dimapur pen kilometer 4 arlo an nang lutsi apar hatoka hawar along rong nang keseng jia panjang mini phai krikithom arni pen ram nang ke pan abita kat news sa hemalong bita nang pale KSA abitung pen ki jongpona tenge apar hatoka hawar along bigha suri hini sose along le 2008 aningkan apar hatoka kang SGB Karbi land mafia laben naga atum agreement chitok lusi alang le tumpen ka hontri pato Delai KSA amai pulobin rong pipen kapachini pon atenge labang tuan putak alang le tumpen kilit dalip asal pato ponlo laben naga atum long le nang kapachrai long le putat Delai KSA head branch amai pu rong piasang hopen niche
jang mini phai kripli ani KSA delai HDP kuligau sangki langso lapen rong thilwa lang pet pen kipan pon atim along freedom side for KSA pu tarbang thekta kitarda mabita ritullo idam tang nilidum ichiru ya prang sampai pang dak lo pini nilidum ladak ciri suri hini along le adang along puthot Nagaland asor nilidum Karbi Anglong along le mate Dimapur kidai ahoy kidai along le along puthot rong nang seng ye phan pini alang litum naga dum patumi kidam tang 13 tarik kri thomari ladak ram nang pan pan ching tang lo lasi pini abang nilitum dilai KSA head branch pen chenglok sang pilang so head branch lapen HDP head branch lapen rong thilu branch lapen rong kuli branch pen chingrum pet pen pini nilitum labang so 2000 because along le adang koson silitum kacerai dun kom nai ma labang so puthak phansi nilitum pini adim bang na humri lo la sila bang so nagat num ke pana dim long sinon nilitum karjab lo la sila bang so long sami nilitum site for KSA po along long la pinana dim nilitum tok tikang lo lapen labang so ciri suri hini along lea dang along koson si Nagaland asor ladak nangi panong popma labang so puthak nilitum prapjin pen halabang so 2008 aningkan labang so along lea along agreement ka chitok do la so along agreement chitok long kedo dun sorkari kang bra pen chenglok pinan long le mafia tumdu la selang litum phan san nilitum prapjin pen la so angbong nini thamang bong alang litum phan nilitum humri dambi koson men sila bang so along le lu ka chitok long pop labang so pusa nilitum prapjin pen retardip chi ada ba berita bang gela pansi kang ton pon ikla to me thak me kurang thu